Leif Schwestre, leif Brider, wéi der wëst kën de Propst ass Haiier Plëtzebusch besichen. Dat ass eng fantastisch Chance fir eis Kirch, dat këff fir eis e Moment vun Erneierung ginn. Awer dëfir leif Leiit muss dee mat machen. An ich gewech gären fir zwou Sache bieden. Dat éicht ass sech wirklich am Gebiet op dës Visit firzebereden. Gebiet doheem wo an de Poren. An dat aner das fir dabei ze sinn. Leider kënnet schitfren an Kathedral kommen, méi hu Public Viewing an der Staat. De Popst wird man Papa mobil de Staat fuhren. Et wär schein, wann Dir kënnt dabei sinn. Wann Dir déi Gelegenheet net verpasse gift, zur Neierung vun eiser Kirch vu Lützeburg. De Nofolger vum Helge Petrus, de Bischof vu Rom, also Propst Franziskus, kënnt bei eis. Mir freuen eis drop. Merci.